E dey hold, dey rub that place. Which place? Come dey touch the cap. Na this maggot take come outside from im gbola. Ah. Yes, so alongside with some krokro dem wey dey for this wey im dey here dey talk. Hello, people. It's Rosie here. It's another beautiful day, and as you can see, I'm with someone you like to hear from. This bros here tell me so many things. He say like this now, him dey vex. Say e get one girl wey he carry for the night. Now the girl wan just play am as in 419 or something like that. So like this, him dey vex. Say the girl collect him money. Time to, like, knack. Anyways, make he just tell una everything by himself. Bros, abeg. Tell them everything. But see, I dey like this, I dey vex, eh. E get one girl, although me, I no dey like all these relationships, say boyfriend, girlfriend, I no dey like am. My own na just to carry the girl, pay wetin you want. So e come get one girl for my junction, I just see her, I say I like her, come say wetin dey say, make we set pass. When she come say like this, so I say, okay, no shaking, money no be problem. Okay. She say how much? I say, okay. She say make I give her 50. I say 50 much. She come say, I come say, okay, no, I'll give you 100. She come dey surprise, say, she come say make I give her, I can give her the money, she collect am. I come carry her go the lodge now. So I don order food for her, she don eat. She eat well, drink, I spend money. Money I no spend for that place anyhow. 150, she don, you sef, I don, and that day sef, me sef, I don high now. Normally, when man and woman dey, you know say you must dey. I go release one sharp sharp before you know. They go talk say I be monkey tail. So I say, okay, make I just dey well. So when she enter, maybe wetin she see for the table, na make her, I know she don say she dey come, say she wan go dey eat again. I say, but see time don dey, this is to 12. And you wan go outside. Oh yeah, make I call reception. She say she wan go eat first. I say, but make I call reception, make dem give you food. Now she say, no, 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 no. Say she wan go. Before you know, I no see am again. I wait, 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 but nothing happen. I say, see that this girl wan carry my money go. Before you know, I dey call her, she no dey pick. I dey call her, she no dey pick. I say, if that is the case, and I always dey watch una matter for TV. Una dey able to settle people, dey refund people things wey dem steal, and I bring am. I say, make I come report. Whether una fit help me bring am back. Na im make I come. I just want, because me, I see this girl face to face. I like, if I no collect my money, I go naked her. If I no naked, I fit kill her. Na me dey tell her, I dey vex like this. Abeg, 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 abeg. No go there. No go that side. Ah, you carry girl for the night. Then you, if I understand everything wey you dey talk, time to knack now. She say she dey hungry again. So she wan go buy food for outside. So na so the girl carry play you wayo comot. You know how much this girl eat for my hand? I buy things, I spend money. Wetin? She know I take get this money. She know I take get am. I no follow her price. I still give extra 50,000. Easy to give for this Bayelsa state. This state. This kind state. Wait o, you give her, una agree for 100K for one night. I just want make, I just want show her say, every man get fair heart. They say men bad, men bad. I want show say we men at times we dey go, dey give money. Woman na love, woman na joy. You get money, you no spend with woman, wetin you wan gain? So I need to let woman know say me, I dey like say I no be that kind person. But the way she do me, I no go ever do that for any woman again o. 5,000 na woman no go see for man for this thing. If I see this girl, I go deal with her. I just make I come report. Wait, wait. First of all, no use because of this matter now dey judge other girls. Madam, I must judge because not women are the same thing. Now before I think the women dey different. This one, I like these women are the same thing o. Okay, see, you say you be don even pay her half. Yes. Eh? Before she even come. Yes. And una never even fire before she come run like this. Just, she no trust me na because maybe she see me like Yahoo boy. Maybe she at where yeah, she feel say I dey deceive her. So I got to use the money, give her, make she know say na genuine something. You know, some men go carry, you no give 1 naira. Then I make you understand. She tell me say some men don carry her, they no give her money o, they deceive her. I say I no be that kind person. Me, I dey faithful. I go give you money first before I do anything. And I give her the money. Chai. Okay, abeg, near me, bros. So, guys, you don hear everything wey this man talk now. Like this, na him dey vex. And me, I don try call the girl, and she's on her way here. Bros, please try and cool your temper. Abeg. Okay, I say na God go fit hold my temper because I dey like say I fit use stick break her head. I dey talk, I dey vex like this. How you wan carry recover the money if you break her head? Eh? I don't know, but make she bring my money. Oya, see, try, go stay for that side, hide. When she come, I'll call you. Oh boy, how many minutes I will take hide? Wait until she comes now. I don't know when she go come. If na 1 hour or 3 hours, so we just dey like that. Okay, I wan hear now. Make I go. So that if she see you, she fit run go back home. Just there. This place. If she see you, she fit run. Call the girl. I don call her. I go still call her after now. Eh? So just go hide there. So guys, you've heard everything he said. Let's just wait for this girl to come. And why would she even do that in the first place? Eh? So just relax and please don't forget to share this video. Thank you so much for the support so far. I really appreciate it. afternoon. What's up now? I'm fine. Cool. Yes, okay. There's someone here that wants to see you. Who? Don't worry, let me just call the person first. Huh? And please, see that side. We are plenty here. And there's a camera here, so please just try and behave yourself. But you're not supposed to. Who is even this person that is? Let me just call the person first. Okay. He's here. Wait. Wait, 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 wait. You call me because of this thing. Thank God you know I called you because of him. E be like say you dey craze. Bros, e be like say you dey craze. I go change am. Hey God, why you call me because of this useless thing? Why you dey call am thing and why you insulting him? Eh? Why you go dey insult the guy? Hey. Wait, wait, wait. Na the Bani be this. Na this one na Bani. This nonsense, this stupid girl na Bani. As you dey like this, you be human being. See, bros, you be human being. Remember that there's a camera here, so respect yourself. But camera, no camera, no concern me. Wait o, madam, no vex, but you go slap who? You wan make I change am for you? See, something dey do you. See, you need to respect yourself. Wait, madam, you call me because of this low life thing. Why the insult now? Young girl, see. Wetin I want na my money. Which money? Which money, oga? The money wey you collect from the guy, na I don give you money. Which useless money? You, 150 na small money. I even tell you wetin happen. I never even tell you wetin happen. See, this guy na evil person. You na be the evil person because you deceive the young man. No, madam, I no be evil person. Na this. When you tell me say you dey hungry, I no buy you food. Raise your voice for me. You wan change am for you? God go punish you too. May God punish you. Oga, madam, see, you be like this your camera. See this useless man o. See this useless man o. See, sis, don't insult the boy now. I go put the problem for your body now. Be like the way I dey see now. You want? I don dey vex. Oga, respect yourself. Which one be put the problem for my body? I dey try help you recover something. But you don say dey support am now. You no go ask am wetin she do. I been dey, wait, wait, wait. I been dey there when una two dey do una transaction. Eh? When you wan put the problem for my body. Which kind mumu respect I wan get? Na when I dey deceive people, dey collect people money. Which kind respect I wan get? See person wey you because of dey call person to come. Bros, if you know you are not ready, I will tell am make she go back. No vex. You say you dey pain person. I be go second 150 na small money for this state. Money dey this state. Tinubu regime na better regime. Oga, keep quiet. This kind regime wey to even chop na problem. Keep quiet. Who send you say make you call me? Oya, you too. I no be man. I no go call you. No, I no go call you. Who tell you make you fine? Which one if you fine? Come over, which one if you fine? See, just now, let you say who tell me make I fine. I be fine girl, oga, no talk. E dey shock you. Oya, see, fine girl, eh? Wetin make you carry him money run? He said he paid you half first for service. Half of what? Madam, let me tell you what happened. This guy call me for phone, make I come meet am for lodge. He no first send me money. I come reach o, e don reach make we do the main thing wey carry me come. Before I go know, he say make we off light. So you no go off light? Why we go off light? You carry gonorrhea. Ah. You carry krokro. Listen to me. Krokro dey for that place, oga. I wan take dey now. Wetin dey that place? I just feel say make you off light because I like, I no wan see your face because na darkness good to friend. I know say you no fine, so I go blow, cover your face like this. Cover your face like this. If you try am, if you try am, if you try am, if you try am. You, but this girl get mind. Bros, no touch this girl again. No touch her again. No touch her again. Madam, na you I dey look o. He say make we off light. Offing light is not a problem now. Light, that one no be even problem. We don reach make we do business. I don say make I rub that place now. As I dey rub am, na so maggot dey come outside. Na lie. Hey. You know women, na lie. I don't believe. You see yourself. Na me you wan use do ogboni. Ah, see. You wan use me do ritual. Oh, but you go give my money. Wait, you must give my money. You wan use me do ritual. Wait, wait, wait. Leave her alone. You wan use me do ritual, oga. Leave her alone now. Madam, come take your money. Come take your money for here. E dey here. Come take am. My money dey here. Come take am. Me, I never enter na e dey. Come take am. Me, I never enter na e dey. Bros, you need to relax. You need to respect yourself. Okay, you don explain your own part to me. But you go know the tori. See, eh? See, but the guy don't know me. Bros, you don. Wait, make I flog this thing, make I flog this thing. Bros, wait. Who dey carry shoe for? You don see, before this girl come, you been explain your own side of this story to me. See the person wey dey because of the couple. You explain your own side of the story to me. Allow her talk now. Wetin you want? But this I don pull my slipper. I be like, you no know. Wetin you wan do? Allow the girl talk now. Abi ma show you craze? Allow the girl talk now. What is your own now? You wan make I show you craze, oga? See, see, no show, no show. You wan make I show you craze? Man and woman. You know me for this town. You know me for this time. You wan make I call people for you? Oh yeah, no, no, no need, no need. Okay. No, your mate dey give people 1 million, they never talk. You give me ordinary how much? You wan come? 150,000 na small money. Oga, go call another person wey you go off light for, wey you go carry do juju or give infection. Which infection? Ah, see, I go give infection. See, only with your face sef, e dey show say you get kroko. Oh, wait, Yahoo boy like this. Infection full your body. See, Yahoo boy wey be say no get swag. Eh, but you must give my money. You must give my money. See, before you go, madam, fine girl, calm down now. See, madam, you waste your time. For this place. You waste your time to call me because see, 1 naira sef you no go see. Oh yeah, I'm okay. Oh yeah, see. I don even chop the money finish. You no go chop, you go shit. Oh yeah, wait now. Oh God, you no dey wala. Oh, let me hear something. Madam, you go gree. If you dey my condition, you go gree. You just dey do as if because I fellow girl, you no dey support am. I no support anybody. I no dey support anybody. Let me hear from her. You don talk your own. Let me hear. Okay, I don hear. Oh yeah, hear from her. Hear from her. I dey vex. See, fine girl, please explain well. Mo bínú, mo bínú that I dey vex. Abeg, keep quiet. Make she talk. Na me be keep quiet. Dey talk to man like this. You no be human being, so my money. Keep quiet. Madam. On top push money. Just calm. You get money. Just relax, relax, relax. Na people like una dey use girls dey do anyhow for this town. Keep quiet. Na you too dey talk. No, madam, I go talk o. Na so if you just by now, if you don hear say, if you don see say, but we thank God you are okay now. Which one be thank God you're okay? Wetin I tell you, you dey follow a man say he's okay. Which okay is he? That you dey call me ritualist now. No. You dey call me ritualist now. Why you telling me it's okay? I did not. No, no go that side. Please calm down. You are a ritualist. No call me oga o. I no be oga. You are a bad woman. No call me oga. You dey bribe me oga. You dey point me hand. Yes, I dey point you hand. You are a ritualist. I go deal with you. I go show you I be job. Shut up. I go show you I be job. You never know anything. Shut up. Keep quiet now. Eh? Calm down. You say this guy get bad belly, you dey tell man shut up. Madam, na because of you I come here o, and I dey respect you. If una no go talk any better thing, I go just dey go. Oh yeah, wait, please. You been talk something. I just wan understand that part. You say you come see maggots. Where? You know when as you dey hold, dey rub that place. Which place? Come dey touch the cap. Na this maggot take come outside from Igbola. Ah. Yes, so alongside with some krokro dem wey dey for this wey im dey here dey talk. Na lie she dey lie. Wait. Who dey lie? Which time you comot for this? Oya, open am make we see am. You wan see am? Yes, open am make we see am. Not how you go tell am when you open in this thing. For me to show you say I serious, I go open am. No, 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 bros, no need. Make you know say I serious. Make you know say I serious. For my camera, now you open. Please, please, please. Abeg. Make you know say I no be that kind person. Because of they call me. Oh, see, like this now, I'm confused. I don't even know who to support, who to believe. I don't even know who is lying. I want you to say nothing dey Igbola. And make you give my money now, I know. I go show you korokoro. She say maggot dey come out from. I wan show you, make I open and show you, make you confirm am. If you dey show, I go show you. No, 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 no. Okay, wait, but wait. If you dey show, if you maggot dey, I go show you. She say. For me to show you, show say I dey. You no understand what she dey talk. She say when the time to knack reach, say she come touch the this, as she touch the cap, na there maggot dey come out. So how you wan carry prove that one? Listen to me, because she see my 2x2, I buy four 2x2, three Action Bitter. You understand? I just arrange. When she see the package, you know say, but this time she no go survive am because the money she collect. Oh, okay, na your plan. See, see, fine girl. So I wan waste money. Fine girl, see. I no go enjoy my. Oh yeah, bros, you wan make I be calm down. Five Indomie man? God forbid. Keep quiet, abeg. Yahoo boy wey mouth dey smell. See as you dey talk, your mouth dey smell. The mouth smell. God o. My mouth smell. She no go see am. My mouth smell. Oh God, calm down, please. My mouth smell. Mona, oh yeah, see you too. My mouth smell. Ah. Hey, bros, which kind wahala be this one now? But then you make it all wetin she dey talk, she dey lie for my head. Must you now open the mouth? You wan so to confirm say she dey lie. Oh, you wan shock her? I don't wan confirm anything. Oga, you wan shock her? Oh yeah, you calm down. Oh yeah, relax. With your Aba made earring wey you wear. Comot for here. Oh yeah, sorry, sorry. Oh yeah, sorry. Mo collect the money. Let's buy 500. Mo collect the money. Sorry. Even this her bag, make I collect it. Wait, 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 wait. Relax first. Fine girl. See, Yahoo boy, trust me. Give me the bag first. No Yahoo Give me the bag. Give me the bag. Trust me. Just trust me. Trust me. Na your phone be this. Na my phone. Madam, see wetin you go do for me. Do me a favor. Before I give you this phone, transfer his money back. As you see maggot, you no gree do. We thank God say you no knack. Transfer him money back. I don chop am since. Madam, this phone, you no go back with your phone. No. So you wan take my phone? You no go back with your phone. You say time to knack. He said you don chop food of over hundred and something thousand. Hey. You collect extra how much again? Who call woman no go spend? Eh, you no knack again. Who call woman no go spend? See, see, bros, bros, drop that thing. Her phone is with me. Drop it. If you know me, I be job boy o. Her phone is with me. And gallery precise, I dey tell you. Her phone is with me. See the way I black, my black na black heart I get o. Bros, drop it. Her phone is with me. I don hear, no shit. See, fine girl, I don tell you. The best thing to do is, madam, like this way you don even take my phone, I don dey vex for you join. You go vex because you see say you no good to do bad thing. Na the bad thing wey you dey do. Okay, you wan use me make money because of 50,000. You wan. Oya, give him the 50K so that he can go now. Madam, I don't have 50K. Hey, oya na, he go hold the phone. I've used that money for something else. All the things wey I spend, you go still put that 100,000. You go make the 150. Abeg, abeg, make I hear word. See, when you don ready, you collect your phone. For now, so wetin be the way out now, madam? Wetin you want from me now? Because her phone is with me. I'll give her a SIM card. When she don ready, when she don bring your money, then she collects her phone. Madam, you are joking. Simple as ABC. The both of you are joking. You will give me my phone, and I will not refund any 50. Madam, if you no fit help me for this, I no go come to una station again. I no go come to una program again because na solution I come for. If you no fit help me, I don already help you now. See, you no get any proof. If you be legit yahoo boy, you no go come stand here because of 50K. Bros, fine girl, you no get any proof say you really see maggot or anything. The hotel wey I rent, so I no know whether I go fit believe. A lodge na how much? E concern me. Ay, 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 ay. E concern me. Because I go do one of the best hotel lodge. E concern me. See, you no get 50K, but you dey chop food of over 150,000. As I order, wetin make you know say you no get money? Why you no talk say you no go fit pay as I dey order? Well, I know say two by two, I don arrange myself. I know say you go vomit the money back. You no know. Either you apologize to him and collect your phone. Apologize wetin? Ma. Nothing I can apologize. You must give my money. Apologize wetin? Come take the money now. Your phone is with me o. I'll give you your SIM card. See, madam, the both of you cannot go anywhere with my phone. Just look that side. Be like say you don forget say we plenty for here. It's like you are not ready. When you are ready, come and have your phone.